Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu aijja areggúa hola házir ói giyé, aijja beci zoruri hóbor ókkol asé, báin, alok alok zagar hóbor ókkol asé. Házir báin, Iranor babote beci zoruri hóbor asé. Kiyólla hoilé Donald Trump ottu beci fedar ekkán boyan diyé, báin, yiánor zoriya, báin, beci fedar, onora fúnile buzi faribá. Onora ekkán agottú Lebnan ar endilla Gazar hóbor ziín asé ín. Tóu onora foila cúrute report ziyán dekór, báin, yián óilde Israelor IDF or torfóttu officially elan goijjé de añára yellow line zibá Gazar mazé borat goijjé de asé, fúañr mazottu goi beci Israelor kobzar mazé zaga. Tóu yellow line or hañsar mazé hoóde añára uggúa operation solai, operation or mazé hoóde añára endilla Hamasor gañt ókkol, mane tunnel ókkol, ar endilla ín ókkol añára destroy goijjí, ar endilla añára eçé hátiyar ókkol mane beca beci fai, ín hoiyér báin. Endilla Israelor IDF or torfóttu hoiyé báin hotá yiánore. Tóu báin, hás gorí ítara aijjó foijjonto munmat mane alti falti gorát asé. Hamasor aijjó foijjonto uldha fuldha elzam ókkol lagat asé. Mane munmat fura fur kucíc gorér Gazar uore full scale or abar jong cúru goríbolla buli hoiyé. Toi Israelor ham to báin jong goron, to fura duniyai hono boitta bola zori roikké de. Toi asóle to fura duniyai hoóde bola zori roikké en hoilé báin yián biccác no lage, kiyólla hoilé 2 bosór man ruki no fare, ítara aijja kiyólla ruki faijje. Asóle, asól report mutabek, spot or report mutabek buza zadde hátiyar homi giyé. Israelottu hátiyar homi giyé de yiánolla buli hoiyé, mane Israele hamla roikké de hátiyar banaibolla buli hoiyé, en hoiyé Amerika Israelottu báin. Amerika Israelottu hátiyar homi giyé báin, Europottu hátiyar homi giyé, kiyólla hoilé Ukrainor jongor mazé ar Gaza Palestinor jongor mazé tará Amerikar hátiyar estemal goré. Ukrainor jongor mazé beci hátiyar Amerikar, Israel Palestinor ze hamla goré, eçé yó beci hátiyar óilde Amerikar. Asóle Amerikattu hátiyar hom fori zargói, ehón tará duní decór larare solanor mazé. Tóu báin, házir onora arekkán report, báin, duniyair mazé nathar uggúa limit asé, nathar uggúa limit asé. Báin, Yahudi ókkol ín natha mane limit farai giyé. Ei Yahudi ókkole no gorédde ham nái, zulum no gorédde nái, ar no hoódde boyan ókkol nái, no hoódde hotá ókkol nái báin. Onora zibá report or mazé dekór, ei Yahudi neta ite hoódde Gazar mazé hoódde sirif ekkán hól asé de, ekkán hól asé de Gazare goríbar, mane ekkán sis asé de, Gazare kobza gorí fela. E Gazalla buli hoiyé, mane honókkan ham goríbolla aijja, mane hána fani, oán en, ceasefire, folana dosana, ín kessú gorá no foribó. Gazalla hoóde sirif ekkán hól, yián óilde Gazalla buli hoiyé, hoóde Gazare fura Gazare ki gorí felan, kobza gorí felan, yián óilde ekkán solution. Bahiri yián ekkán solution, bála solution hoóde, fura Gazare kobza gorí felaile bade ki ói zaibo, ói zaibo. Tóu bade tóu ar ki hoór, hoóde añí fura fur mane acá gorí Gazare fura fur kobza gorí felai farim de añí acá gorí, íte nize bade hoóde. Íte acá ye gorí, íte aró hoóde ekkán solution hoóde Gazalla, fura Gazare kobza gorí fela. Tóu báin, onora bafo, ei ze Yahudi Folostin manúic ókkolore rahám gorí táibolla zaga diyé, ei Yahudi ókkole aijja Folostin manúic ókkol endilla zulum goré, ar endilla hotá ókkol hoór. Báin, onora só hondilla biakkol óibo Yahudi, hondilla nakis, hondilla biakkol, hondilla behuda óibo báin, onora bafo sai. Hondilla mane uggúa bordac no óibo báin, endilla hotá ya. Háilla bin nai ere Folostin manúic ókkol, Amerika, Briticor bol loi ere, buijjó né báin, hátiyar ókkol loi ere, zulum ókkol gorí, hon boitte zaga kessú kobza goijjé báin. Aijja Folostin ókkolor uore zulum gorér de gorér, aró aijjó foijjonto kobza gorér, kintu fura duniyair moddé kullum hálla elan gorér de, hondilla kobza gorá foribó de hoóde, yián ekkán solution hoóde. E neta ókkol ine hoóde, báin, Yahudi neta, zargó ókkol ine hoóde. Zormo hondilla gorí, hono hálar, hálar ine. Buijjó né báin, onora uggúa sinta goró, beci duk lage hotá. Tóu báin, sirif hoódde no báin, West Bank or elakar mazé gór duaror bútore góli onora só hondilla, onora sóbi só hondilla dóngco gorí felar. Gór duar ókkol gorí ziín asé ín bekkín báñgi felar, felai der, ongor mane zendilla ottacari gorí fare, Borma military añárar goijjíl Rohingya ókkolore górot góli óre, mal saman lebile gorí filla gorér, ar endilla gari gura ókkol báin fura de felar, garir uore hamla ókkol gorér báin, West Bank or elakar mazé báin. Tóu báin, onora arekkán report só, ziyán mazé hoódde Israel ottu Lebanon mazé operation solaiyé. Házir onora ziyán report or tolot ekkán sóbi dehá zar, ekkán garir uore direct drone felai de. Mane endilla bátor musa fela fana, gari soler de, garir uore engori felai de. Ziyán onora dekó video gura screenshot loi rainna dehái de. Tóu báin, Israel Lebanon mazé lagatar endilla target gorí gorí gari ókkolor uore, Hezbollah group or manúic ókkolore target gorí hamla gorí hoiyóre endilla hoór. Kintu báin, ere report bála to sailé public manúic mara giyé de yián hóbor fa za. Kintu Israel hoódde añára Hezbollah group ot mari de, group or manúic mari, member ókkol mari de. Uore Gazat hamla gorí manúic mara zaile mottor hoódde añára Hamas or member ókkol mari de. En hoiyóre Israel or torfóttu hoó, eto mara za de bekkún public duni decor mazé, duni elakar mazé. Tóu báin, hás gorí West Bank or elakar mazé onora zibá sóbi dekór, ar report or mazé hoódde. Tóu báin, areggúa journalist ore Jenin hoiyóre ziyán céher asé West Bank or mazé, ei céher yiánor mazé, yiánottún uggúa journalist ore Israelor force occupation, mane Israelor kobza gorédde force ókkol ziín asé IDF e gireftar goijjé báin. Kiyóre? Journalist ore. Tóbe Israel onora hoibar hodún journalist mari félaiye. Tóbe Israel journalist tenalist Israel tó Folostinor manúic óiye mani ze óibo goi, zendilla óibo goi ben, zendilla kimoti óibo goi, student ók, gura fuain ók, dudor fuain ók mari félar dóilla bái onora baf, Folostinor manúic ókkolore hondilla naforot gore Yahudi ókkol ini. Hondilla naforot, dudor dudor gura gura dudor fuain ók beca beci mari félaiye. Ar 18 bosór no fura dilla ódde bout cót fuain Israel zelor mazé. Tóbe ekkán sobse beci dor ar taajjub hóbor bái kiyólla hoilé bái, endilla Fransor uggwá activist, buijjó né bái, íba etolla bóli íbattún íbar uore case soler de bái na, endilla Fransor mazé etolla bóli íba Folostinore support gore de etolla bóli. Uggwá activist Folostinor uore ze zulum gore, inor hélaf, Israel hélaf, Folostinor support olla bóli mate de etolla bóli ore íbattún bái terrorist case hára fore de, terrorist case. Onora baf óiya. Fura duniyar mazé honikka Folostinor manúic ókkole mati de saibo né bái, endilla mamela ódde óile. Tóbe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor iyór mazé onora muúntu raikkum. Tói onora ziyán dekór ar report iyánor mazé. Tói hás gorí bái Irakor mazé yó Amerikar base asé, beca beci dhoóñr ekkán base asé, ekkán diyan asé holla. Óito fare ekkán, óito fare diyan. Tói zeén ók ekkán bái base ore endilla Amerikaye, mani Irakor mazé Amerikar base ziyán asé, iyánottu Amerikar force zun asé, unore nelai loi giyé bái. Mani ehón Irakor force ókkol zin asé, inore gosái di félaiye, Amerikar force neli giyé bái Irakottún. Irakor mazé military base asé, iyánottún. Kintu bái, ódde Arob decor mazé beca beci asé, Kotoror mazé diyan tinan asé, Dubair mazé asé, Siriyar mazé asé, Saudi Arobot asé, endilla alok alok zagar mazé asé, kintu Irakor mazé ziyán asíl, iyánottu neli giyé dibo. Buijjó né bái? Iyánottu Amerikar force neli giyé, hoçé giyé óito fare, Arob decor mazé oinno base ókkol asé, óito fare inot giyé goi, óito fare amttu direct Amerikar mazé wafes giyé goi. Hoçé giyé iyánor honó report fa no za, bas, uggwá video fa giyé, onora uggwá video soya. E video mazé ze saf gorí dehá zar, Irakor endilla zin force ókkol asé, ine tarale dóra óiye. Ar endilla tara yó masa masa saba gorí mani cúndor gorí agreement tegreement gorí diyóre mani tara zagat, tara Amerikar order mutabek zeçé za fare eçé tara zaibo. Toi zin Irakor force ókkol tara hone beitar ana zai faribo, tara ki base handle zai faribo na? Zin military base bainde, toi zin Irakor force ore tara ki goijje diyóre mani giyé. Tóbe házir onora añí duwá video deháiyum, foila cúrut uggwá deháiyum de íba onora soya. Iyór mazé óile dehá zar de Israelor IDF ókkole endilla West Bankor elakar mazé, Folostinor West Bankor elakar mazé, toi íba ki ókkol gore, raid ókkol gore, goli ore mani ekka dikka añça uñça gorer, zare muúntu far tare giraftar ókkol gorer, mani endilla mun mattara ocántir mazé raikké Folostinor West Bankor elakar mazé kiye Israelor IDF e. Buijjó né bái, yá bade onora ar uggwá video soya. Íbar mazé bái IDF no. Íbar mazé Israelor settler ókkol, ziyánor hátor mazé laçi onora dekór. Buijjó né bái, laçi ókkol loiyóre Folostini manúic ókkolor uore hamla gorer, gór duar bángi felar, goru sóol ókkol asé, mani sóol ókkol loi zargói, ere goru nái. Bade, toi endilla beca beci zulum ókkol gorer bái, beca beci duk lager bái, beca beci duk lager. Toi endilla beca beci settler ókkol, beca beci Folostini manúic ókkolore direct ekzonore dóra, settler ókkol, Yahudi ókkol 10-15 zon dóri bái, uggwá Folostini manúic ókkolore laçi bái, endilla baica de beca beci video ókkol lokko bái, dekíle bái hándani aizagói, dil fari zagói. Toi bái, añí onorare Iranor babote ziyan asé, endilla cúndor explain goijjum, onorare foila cúruttu Donald Trump or torof beci endilla bicor dóilla ekkán boyan diye, mani bic bic endilla boyan diye Iranor babote. Onora só foila cúruttu hoiyé de Iranor ziba ki asé bái, direct Ayatollah Ali Khamenei leader asé, íbarare hoiyé de mani direct Khamenei nam dóri hoiyé bái, Donald Trump ottu supreme leader or nam dóri hoiyé de direct Iranor mazé hoó de ziba ki asé, leader asé, mani íba ki noiya leader laibo, Iranor mazé leader noiya laibo. Hone hoó de, illa, hone hoó de Donald Trump or torof ttu officially hoiyé de. Hoó de manúic hoó de Iranor mazé leader asé, hoó de íbaye manúic ókkol ki gorer, endilla manúic ókkolor marare no ruker. Iranor leader or bodola foribo. Iranor leader ziba asé, íbaye manúic ókkol marare no ruker. Yá bade lamattu hoó de Iranor ziba leader asé, íba beci biyaraimma ói giyói, biyaraimma, endilla hoiyé. Yá bade bái hoó de mani lamattu bout dóilla hotá ókkol, tulda fulda mani beca beci mani íbar giya babe tulda fulda hotá ókkol hoór bái. Donald Trump or torof ttu bái íba endilla kiyólla hoór. Ek to Donald Trump hamla no goribo buli hoór, yá bade endilla endilla boyan kiyólla diye hoilé, hás goríyore Amerikaye beca beci, buijjó né bái, Amerikaye foila ek dóilla hotá hoiyé, yá bade ehón ar dóilla hotá hoór. Toi supreme leader bái cukkurbar din e hotá iín dóri diye bái. Supreme leader hoó de Donald Trump e foila ek dóilla hoiyé. Donald Trump e uskai diye diyó manúic ókkolore Donald Trump e. Yá giya goijjé diyó, mani amattú hoó de manaibolla saá diye Donald Trump e. Te zedún manúic ere mara giyé, decór bútore zedún manúic mara giyé, zedún manúic, zedún sis ókkol luksán óiye, iín bekkúnor zimma óilde Donald Trump. Ek lombor mazé Amerikar zoriya iín mamela edin óiye de, edún manúic mara giyé de, en hoiyóre bái hoiyé. Hodún bái bekkún Amerikar uore zimma tárai diye gorí supreme leader. Toi bái báin, Donald Trump faul ói giyói, Donald Trump fool ói giyói. Foila Donald Trump e tarif goré, toi misá tarif goré Iranor. Toi misá tarif zetót goré, etór mazé ki goijjé? Mani Irane borabor dóri félaiye, dóri félaiye mottor Iran ire ya ulda, mottor supreme leader no ya, supreme leader laibo ya, ziba asé iba biyaraimma, iba manúic ókkol marar bondo gorér, endilla endilla hotá ókkol asé foijjonto huwat asé. Toi endilla hoi faribo de, iba norom óiye de no, iba 80 bosór uore ói, 85 bosór foijjonto óiye to. Toi bái ibare en buro ói giyé de hono Amerika Israelore bilkul no dhorabo. Yián óiye de asóle. Ítara hotáre bilkul no mane. Tobe hon noya lidaror hotá hoódde ítara? Hon noya lidar? Amerikar de Israel fundai goré de ílla lidaror hotá hoódde, noya lidar. Noya lidar inor hotá hoódde. Yían iba 85 bosór ói baade de toma Amerikar ma fañs só president bodoli giyói, Iranor ma supreme leader ezon táke, Risla Adduwa. Ar Risla Adduwa fura duniyai to Amerikar, Amerikar dhora, Iranot Amerikar bilaire e prodhano dhora, buzó né bái? Etolla Amerikattu beca beci risk lage. Ehón Iranor uore hamla goitte beca beci báfi kelan goli areggúa ziba hamla goijje, iba juab, ziba juab diye Irane bái, Israelore beci hotornak juab diye, onora hoi faro. Israelor rajdhani beca beci fedar ói giyói. Israelor alok alok zaga ókkol Iranor hamlar zoriya etolla beca beci dhora ehón Iranor uore hamla goitte. Alti falti boyan ókkol gora cúru goijje Iranor hélaf. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, hás gorí yián beci diyan di fúinno, yiánor fúañti aró hodin hóbor hoi felaiyum, baiththá bútore hotá bekkún furai felaiyum bái. Tobe hás gorí óre Bidenor thaimor mazé ziba UN, sorry, US, Amerikar ziba National Security Advisor asíl bái, onora sóbir mazé dekór maziya, ibá óilde Bidenor thaimot asíl diri maniya, 2025-or ya 24-or age. Tobe bái ita torfóttu nize bade accept goijjé de. Amerikar Bidenor, buzón bái, ziba security advisor asé, ite nize bade hoiyé de, añára hoóde beca beci group ókkol, bout kessú group ókkol añára thiañ ókkol di, añára thiañ ókkol di de, mane Amerikar torfóttu kiyólla hoilé, zin illa ki ókkol Iranor mazé Starlink golaibólla buli hoóre, mane sur gorí hoóre endilla ki goríbolla, Iranor manúic ókkol endilla net ókkol estemal gorí fare fán, mane Irane zodi net bon gorí félai, ítara estemal gorí fare fán. Endilla añára sur gorí net estemal gorí fare fán, Starlink ókkol golai, te bái ítara sirif Starlink golai den, hátiyar sis ókkol zedin gola fore sur gorí bái, in ya Donald Trumpor thaimor mazé gola den, Iranor mazé sur gorí gorí hátiyar ókkol. In bái Bidenor thaimor lóti age foijjonto, age lóti gola de, in bái sirif hone hoódde hotá iín hoi fare né. Bidenor security, decór security advisor ziba asé, íba nize bade accept goré de bái hotá iín óriya. Tobe Irane ziín hoór, iín hoódde, ziín hoór, iínoré hoódde Irane. Iín bekkún tuáñra goijjó de, iín bekkún zimma tuáñra, zedún manúic ene mara giyé, zedún Iranor bútore luksan óiye. Iín bekkún zimma tuáñra. En hoiyóre bái, Iranor torfóttu fura tuli de, kintu Amerikar neta ókkole mani lodde dahá zar. Tobe nizor hóbor lodde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár video share gorí diba, channel subscribe gorí, beci comment thoi diba. Beci beci report ókkol hóbor asé, tai.